Wel, helo i blant y cyfnod sylfaen ac i rieni a gofalwyr y cyfnod sylfaen. Mae'n gyfnod cyffroes iawn yma yn yr Ysgol Isa wrth i ni baratoi i groesawu chi ddisgyblion y cyfnod sylfaen yn ôl i'r Ysgol Isaf. Hwre! Bydd hi'n braf iawn eich gweld chi'n ôl. Wel blant, chydig o bethau ar eich cyfer chi. Mae'r ysgol yn ddiogel ac i ni'n edrych ymlaen yn fawr i'ch gweld chi. Bydd blwyddyn un, byddwch chi'n dychwelyd ar ddydd Llun, blwyddyn dau ar ddydd Mawrth, a meithrin a derbyn, byddwch chi'n dod nôl ar y dydd Mercher, ac i ni wir yn edrych ymlaen. Bydd pethau bydd rhaid chi wneud, disgyblion, fel i chi wedi wneud, diheintio'ch dwylo, golchi'ch dwylio yn, oba, yn ofalus, felly parhau i wneud hyn pan byddwch chi'n dod nôl i'r ysgol os gwelwch yn dda. Rhieni o gofalwyr, fe fyddwch chi o help mawr i ni os byddwch chi yn sicrhau os gwelwch yn dda eich bod chi'n cynnal y pellter cymdeithasol ar y iard ac ar dir yr ysgol, a sicrhau mai dim ond un rhiant a gofalwr sy'n dod ar dir yr ysgol yn ddyddiol os gwelwch yn dda. Bydd hwnna'n help mawr i ni i gyd. Wel, dewch i ni edrych ymlaen i ddechrau hapus a diogel i'r tymor newydd. Edrych ymlaen i weld chi ar ddydd Llun yr ail ar hugain. Hwyl am y tro. Taran. Helo blant. Yn gyntaf, ga i ddiolch i chi am eich holl waith caled dros yr hanner tymor dwetha. Rydyn ni fel athrawon wedi mwynhau darllen eich gwaith chi a gweld eich gwynebau hapus chi ar y Google Meets bob dydd, felly diolch yn fawr i chi. Blwyddyn 3 a 4, rydych chi'n mynd i barhau i wneud hynny am chydig bach hirach ar ôl hanner tymor. Ond meithrin, derbyn, blwyddyn 1 a 2 rydyn ni'n gyffroes iawn i'ch gweld chi'n dod nôl ar ôl hanner tymor. Does dim byd i boeni amdano fe, mae popeth yn mynd i aros yn union yr un peth ag oedd e cyn Nadolig. Amser cinio, amser chwarae, a rydych chi'n mynd i fod nôl yn chwarae gyda'r ffrindiau yn y dosbarth eto. Ond, os oes rhywbeth chi yn poeni amdano fe, plîs gofynnwch i'ch rhieni i gysylltu gyda fi neu'ch athrawon a gofyn unrhyw gwestiwn sy'n eich poeni chi. A'r peth mwyaf pwysig, mwynhewch y gwyliau hanner tymor, chi gyd yn haeddu fe.